Naajaani piniartut aalisartullu sisamanngormat malissuartoqarnerani piniutaarsertut ikiorniarlugit Avannaata Kommunianiit umiatsianik attartorput. Aamma ikiorserneqarnerat maleruagassat malillugit ingerlasut borgmesteri Palle Jeremiassen oqarpoq. Innuttaasut ulluinnarni angallanniarnikkut ajutoornerat pissutigalugu umiatsianik marlunnik attartornikuuvugut pisiniarfiliarsinnaanissaat qulakkeerniarlugu. Qaqortumi kulturip illorsuassaanik sanaartornissamut Kommune Kujalliup pilersaarutaa pillugit Qanoruup naalernerani aamma nutaarsiassiissaagut. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Naajaani piniartut aalisartullu sisamanngormat malissuartoqarnerani piniutaarsertut ikiorniarlugit Avannaata Kommunianiit umiatsianik marlunnik attartorput. Aamma ikiorserneqarnerat maleruagassat malillugit ingerlasut borgmesteri Palle Jeremiassen oqarpoq. Naajaani nunaqarfinnguami 53-inik inulimmi sisamanngornerup ullaassaani iluliarujussuup aserorneranik umiatsiat arfinillit missaanniittut malissuarnik ajoquserneqarput. Ikiorsiinerilli pisussaaffik malillugu ingerlanneqartut saniatigut kommuni umiatsianik marlunnik attartortoq borgmester Palle Jeremiassen oqarpoq. Innuttaasut ulluinnarni angallanniarnikkut ajutoornerat pissutigalugu umiatsianik marlunnik attartornikuuvugut pisiniarfiliarsinnaanissaat qulakkeerniarlugu. Aatsaannguaq isersimasorivakkit teknikkimik ingerlatsisoq taavalu aamma palugaarsimanermut pisortaq. Taakkua imermik assartuinermik qanoq ikiuussinnaanerluta massakkut aamma taanna eqqartorlugu umiatsiamik suli attartussanerluta eqqartorlutigu massakkut ingerlapparput. Naajaat pisiniarfeqanngimmat umiatsiaaqat piniutaaginnaratik aamma qallunniutaapput. Ikiorsiissutaasinnaasut allat misissorneqarnerisa saniatigut piniutaarsertut sillimmasiisarfitsigut ikiorserneqarsinnaanersut suli misissorneqartoq Palle Jeremiassen ilisimatitsivoq. Tassa massakkut misissorneqarpoq forsikringitigut qanoq ilissimasoqarnersoq, kisianni aarlerisuutigivara pinngortitat kingunerisaanik ajunaartoqaraangat forsikringinik taarsiisoqarsinnaanera ajornakusoortutut inissisimagunarami, taamaattumik taanna pillugu Namminersorlutik Oqartussat oqaloqatigisariaqarpugut qanoq iliussanerluta. Piniutaarsertullu ikiorneqanngikkunik ilaatigut qimmiminnik ilanngarterisariaqassallutik oqaatigaa. Qimminerisassarsiortaraluarluni kisianni ukiarmat ukiarlilaarnermut qannaritqattaarnermut qimminerisassat katassuappianngitsaanni kiat ilimanarpoq. Qanoq iliuuseqarfigineqanngikkuit ukiatta missaani qimmivut ilanngartattariaqassagut umiatsiaarittut. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen oqaaseqartinniaraluaratsigu pisinnaanani nalunaarpoq, imali ilaatigut issuarneqarumavoq. Pisoq politiinit upalungaarsimanermullu ataatsimiititaliamiit ajunaarnersuartut nalilerneqanngilaq. Aamma Avannaata Kommuniata suliassaq tigummigaa isumaqatigiissutaasimavoq. Nunatsinni meeqqat inuusuttullu atugaat pitsanngorsarniarlugit nunarput Danmarkimut ukioq manna ikioqquvoq. Taassuma kingorna danskit naalagaaffiannit meeqqat inuusuttullu ikiorserniarlugit aningaasaliisoqarpoq. Aningaasallu taakku maannamut sumut atorneqarsimanersut nalunaarusiami saqqummersinneqarput. Danskit naalagaaffiannit aningaasarpassuit nunatsinnut tunniunneqareersut sumut atorneqarnersut nalunaarusiami danskit inatsiseqarnermut ministereqarfiannit saqqummersinneqartumi takuneqarsinnaapput. Inatsisartumi naalakkersuisullu nunatsinni isumaginninnermut tunngasunut ikiorneqarnissamik Danmarkimut maajip qaammataani piumasaqarput. Tamatumani danskit naalagaaffiannit piaartumik atorneqartussanik 5,3 millioner koruuninik naleqartunik septembarip qaammataani ikiorsiissuteqarput. Kingusinnerusukkullu danskit naalagaaffiannit 80 millioner koruunit illikartinneqarlutik. Aningaasat taakku isumaginninnermut tunngasunut 2020-miit 2023-mut atorneqassapput. Nalunaarusiallu Danmarkimiit ikiorneqarneq maannamut killiffianik takussutissiisup saqqummerneraa isumaginninnermut naalakkersuisumiit Martha Abelsenimiit nuannaarutigineqarpoq. Nuannaarutigaara ullumikkut Kalaallit Nunaanni meeqqat inuusuttullu pillugit pitsaanerusumik suliniuteqarnissaq pillugu kalaallit qallunaallu suleqatigiillutik nalunaarusiarigallagaat saqqummiussinnaagatsigu. Nalunaarusiornermi Kalaallit Nunaat Danmarkillu meeqqanik inuusuttunillu sumiginnaasarneq akiorniarlugu suleqatigiinnerat sivitsortumi sammineqangaatsiarsimasoq takutinneqarpoq. Kalaallit Nunaat Danmarkillu suleqatigiinnerulernerat meeqqat inuusuttullu assigiinngitsunik suliniuteqarfigineqarnissaannut sinaakkummut nutaamut qulakkeerinnittussamut inissipput. Siunissami suleqatigiinnissarput qilanaaraara. Nunatsinni meeqqat inuusuttullu atugaat pitsanngorsarniarlugit Danmark nunarpullu suleqatigiinnissamut isumaqatigiillutik oktobarip qaammataani atsioqatigiipput. Suliniutillu maanna ingerlanneqartut nalunaarummi nalunaarsorneqartut takusaqarfigilaariartigit. Nalunaarusiaq una danskit inatsiseqarnermut ministereqarfianit saqqummersinneqartoq najoqqutaralugu nunatsinni meeqqat inuusuttullu atugaat pitsanngorsarniarlugit suliniutit assigiinngitsut maanna ingerlanneqarput. Aallartinneqarmata kalaallit qallunaallu suleqatigiinnerannut aqutsisoqatigiinnik pilersitsisoqarpoq, taamatullu allattoqarfimmik pilersitsisoqarluni. Pissutsit paasisaqarfigiumallugit ukiaq Kalaallit Nunaannut pulaarpunga. Kalaallit Nunaata meerartai atornerlugaasimasut assorsuaq aarleralugit angerlamut uterpunga. Kisianni aamma angerlamut uterpunga neriullunga upperalugulu siunissamik pitsaanerusumik suleqatigiilluta pilersitsisinnaasalluta. Nunatsinni meeqqat inuusuttullu atugaat pitsanngorsarniarlugit suliniuteqartussat ilagaat atorfilittat. Taakku suliniummut siunnersuusiorlutillu aaqqiissutissanik ujartuissapput 2020-mi naammassineqartussamik, taakkulu Naalakkersuisunut naalagaaffimmullu tunniunneqarumaarput. Massakkut siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aaqqiissutissanik ujaasinissaq pineqarpoq. Taamaalilluta siunissami atornerlunneqartarneq sumiginnagaanerlu pinaveersaartilluarnerusinnaasavarput. Anguniarneqartoq qitiusumik tassaavoq meeqqap atugaanik pitsanngorsaanissaq, suliniutillu assigiinngitsut immikkoortunut pingasunut agguarneqarput. Suliniummi siullermi pissutsinut meeqqamut pingaaruteqartunut tunngasuuvoq, suliniut tullia tassaassaaq inersimasunut kannguttaatsuliorsimasunut suliniutit. Kingullertut suliniut pingajuat atituumik pitsaaliuinermik suliniuteqarnermut tunngasuulluni. Nalunaarusiami suliniutit aallartinneqareersut atorlugit ajunngitsumik ingerlasoqarnerat takuneqarsinnaavoq. Ilaatigut Tasiilami pinasuartumik sulisussat isumaginninnermut siunnersortit taakunga pinerisa kingorna meeqqat pillugit suliassat suliarineqanngitsut amerlassusaat ikilipput. Suliniutillu taakku anguniarneqarlutik aallartinneqareersut nalunaarusiami atuarneqarsinnaavoq, ilaatigut Tasiilami isumaginninnermut siunnersortit sulinerminni malinnaavigineqarlutik pikkorissarneqartut. Ukiumi nutaami kalaallit qallunaat suleqatigiissitaasa siunnersuutaat kaammattuutaalu tigunissaat qilanaarisorujussuuakka. Angut 22-nik ukiulik Maniitsumi marlunnik toqutsisimasutut pasineqarluni ulluni 28-ni tigummigallagassanngortinneqarpoq. Tamatuma kingorna eqqartuussisup politiit misissuinerannut inuinnaalluunniit allat isumannaarnissaannut angut navianartuuppat tigummigallarneqarneranik sivitsuinissaq aalajangersinnaavaa. Pingasunngornerup unnuaani toqutaasut marluk tassaapput angut 60-it sinnerlugit ukiulik arnarlu 50-it aallartinnerani ukioqartoq. Nunatsinni atuarfiit annersaat Islandimi sanaartugassanik suliarinnittartuni suliarineqassaaq. Nuummi atuarfissaq suliarinnittussarsiuunneqarneranut tunngatillugu Nuuk City Development A/S suliarinnittussanik toqqaavoq. Nuummi atuarfik 2023-mi atuutilertussaq sanaartugassanik suliarinnittartunit Isdakimit sananeqassaaq. Atuarfissuaq nutaaliaasoq atuartunut 1200-nut sunngiffimmilu ornittagassaq meeqqanut 400-nut inissaqassaaq. Inatsisartut inissaat oqallisaaqqisut suliarimannittussarsiuunneqarnerat unitsinneqarpoq. Illuutip suliarimannittussarsiuussinermi tigusai piumasaqaatinut naapertuutinngillat. Taamaammat pilersaarut ukiumi nutaami aalajangiiffigineqassaaq. Suliariumannittussaarsiuusinermi neqeroorutaasut missingersuutillu illuumit ataqatigiissinneqarsinnaanngitsut inissiaatileqatigiiffik Namminersorlutik Oqartussanik pigineqartoq paasissutissiivoq. Missingersuutigineqartut illuutip pilersaarummut tunngaviusumik atorniagai qaangingaatsiarlugit neqerooruteqartoqarpoq. Qaangiingaatsiarneq piumasaqaatinut allannguingaatsiarpoq. Taamaammat suliariumannittussarsiuussinerup taamaatinnissaa pisariaqarpoq, illuumi pisortaaneq Jette Larsen oqarpoq. Qaqortumi politiit 31-nik ukiulik Jens Anguteraq Benjaminsen suli ujaaraat. Qaqortumi politiit Narsami Nanortalimmi Alluitsup Paanilu innuttaasut quini illukuni inuilluunniit najorsinnaasaanni ujaaseqqullugit kaammattuutigaat. Jens Anguteraq Benjaminsen Narsami kingullermik novembarip ulluisa 12-ani takuneqarpoq. Narsami Nanortalimmi Alluitsup Paanilu innuttaasut quini illukuni inuilluunniit najorsinnaasaanni ujaaseqqullugit politiinit kaammattuipput imalu allapput. Jens Anguteraq Benjaminsen qanoq innera ernumassutigaarput Narsamimi kingullermik takuneqarami nikallunganeqarsimammat. Qaqortumi politiit tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarput. Innuttaasut ujaarineqartumik ullut 14-it iluanni takunnissimasinnaasut ujaarineqartulluunniit sumiinneranik ilisimannittut Qaqortumi politiinit attavigerusunneqarput. Qaqortumi politiit oqarasuaammut 70 11 22-mut, tassa 70 11 22-mut attaveqarfigineqarsinnaapput. Ajunaalernermi kalerrisaarut nilliasaat taama nipeqartoq Sisimiuni sisamanngormat aallartippoq. Kalerrisaarut aamma taama nipeqartoq Nuummi oktobarip qaammataani aallartilluni. Pisuni taakkunani ajunarnersuaqanngikkaluartoq kalerrisaarutit aallartipput. Ajunaalernermilu kalerrisaarutit aallartittoornerinut peqqutaasoq paasineqartoq aaqqiivigineqartorlu Nuummi upalungaarsimanermut pisortaq oqarpoq. Ajunaalernermik kalerrisaarummut aallartitsisartoq una nutaajuvoq. Nutaajummallu teknikkikkut ajutoornikkut oktobarip qaammataani nammineerluni aallartittoq upalungaarsimanermut pisortaq Knud Petersen nassuiaavoq. Tassa taanna nutaaq tassa ajoraluartumik uani oktobarimi apititsisoq arlaatigut ajoquteqalaarsimammat uagut sianiinngisatsinnik. Ajunaalernermi kalerrisaarummut aallartitsisartup uumap assinga Nuummi Sisimiuni kiisalu Nanortalimmi maanna atorneqarpoq. Qamittoortoqarnerata kingunerisaanik teknikkikkut ajutoortoqarnerani Sisimiuni ajunaalernermik kalerrisaarut aallartissimasoq Qeqqata Kommuniata qatserisartuisa immikkoortumi aqutsisuat Poul Olsen KNR-imut erseqqissaavoq. Taamalu pisoqartillugu. Una ajunaarnersuarmik kalerrisaarut immaqa tassa innuttaasunut nalunaarutitut appippat taava tassa innuttaasut una raatiup tusarnaartariaqassavaat. Nuummili Sisimiunilu ajunaalernermi kalerrisaarutit aallartimmata piffissami tassani raatiukkut nalunaaruteqartoqanngilaq. Tamannali peqquteqartoq KNR-imi pisortaq oqarpoq. Nuummi pisoq illoqarfiup ilaannaani kalerrisaarisoqarsimavoq, taamaammat ilaasa tusaasimanngilaat aammalu upalungaarsimasuninngaanniit politiininngaanniit kalerrinneqarnata. Sisimiuni pisimasoq soorunami maanngaanniit tusaasinnaanngilarput, aamma tassani kalerrinneqarsimanngilagut, ajunaarnersuarmik kalerrisaarisoqartoq. KNR politiit qatserisartullu akunnerminni tamanna pillugu ataatsimiissimasut Karl Henrik Simonsen oqarpoq. Tassa sukaterisoqartarpoq tassani, aamma soorunami uagut suleqatigut politiit qatserisartullu aamma attavigaagut. Aamma uani uagut ilutsinni qanoq iliuuseqartoq pitsanngorsaasinnaaffigut tamaasa aamma misissortarpagut qulaajarlugillu. Maannakkut Qallunaat Nunaanninngaanniit iluarsinikuugamikku. Nuummullu qatserisarfimmut uteqqeriarutta. Ajunaalernermi kalerrisaarummut aallartitsisartup nutaap teknikkikkut ajutooqqinnissaanut maanna peqqutissaqanngitsoq Knud Petersen naggasiivoq. Kisianni tassa maannakkut 100 procentiuvoq taama oqarsinnaavugut, 99,9 procent. Neriuppunga aamma taamaattoqaqqissanngitsoq. Ajunaalernermi kalerrisaarut aallartikkaangat innuttaasut angerlarsimaannarlutik raatiukkut malinnaasarnissaat upalungaarsimasunit innersuussutigineqarpoq. Tuluit Nunaata EU-miit januaarip 31-ani aninissaa tuluit Inatsisartuini, tassa Underhusimit, ullumi akuersissutigineqarpoq. The ayes to the right, 358. The noes to the left, 234. EU-miit aninissamut isumaqatigiissut 358-init akuersissutigineqarpoq. 243 akerliullutik taasisut. The ayes have it. EU-miit aninissamut tunngatillugu Tuluit Nunaata niueqatigiinnermut isumaqatigiissutissaa suli inissinneqanngilaq. Tamanna pissutigalugu EU-mi maleruagassat maanna atuuttut 2020-mi malinneqarallassasut aamma aalajangiunneqarpoq. Tokyomi aappaagu 2020-mi OL-ertoqalerpat pingaarnertut timersortarfiusussaq pisortatigoortumik sapaatiummat takuteqqaarneqarpoq. 新しい競技場はアスリートを第一に Una timersortarfik nutaaq timersortartut tamaasa pisariaqartitaat aallaavigalugit sanaajuvoq. Avatangiisinut Japanimiullu immikkuullaarissusaat tunngavigalugit aamma tulluussagaalluni. Naalagaaffiup timersortarfiata naammassineqarnera ullumikkut persuarsiutigivarput. 迎えることができました。 Tokyomi aappaagu 2020-mi OL-ertoqarnissaa 12,6 milliard dollarsinik, tassalu 85 milliard koruuninik akeqassaaq. Taama OL-ertoqarnissaanut aaqqissuisut nalunaaruteqarput. Maratonnerluni sukkasuumillu pisulluni unamminissat Tokyomiit illoqarfimmut Sapporomut nuunneqarnissaanut aningaasartuutit 184 million koruunit missaanniittut missingersuummi ilanngunneqanngillat. Tokyomi kiappallaarnera pissutigalugu taakku Sapporomi ingerlanneqassapput. Illorsuarmi ataatsimi kommunip qitiusumik allaffeqarfia kulturikkullu Illorsuaq. Kommune Kujallermi taama pilersaaruteqarput. Kommunillu qitiusumik allaffeqarfia una isateriarlugu nutaamik kulturikkut illorsuartalerlugu sanaartornissaq massakkut pilersaarusiorneqarpoq. Kommune Kujallermi qitiusumik allaffeqarfiup uuma oqummi eqqugaasarnera pissutaalluni arlaleriarluni nutarterneqartaraluarpoq. Massakkullu aalajangiunneqarpoq allaffeqarfik ingutseriarlugu nutaamik sanaartornissaq tulluartuunerussasoq. Missingersuutit aappaagumut suliarinerani akuersissutigivarput pilersaarusiornissamut aningaasaliisoqassasoq. Taamaalilluni kommunip allaffiat taavalu aamma kulturikkut Illorsuaq nutaajusoq, assigiinngitsunik imaqarsinnaasumik pilersaarusiorneq aallarteruttorpoq. Qitiusumik allaffeqarfik ullutsinnut aamma naleqqukkunnaarsoqarneqarpoq. Mikivallaarmammi kommunip ingerlatsivii sisamat illoqarfimmi sumiiffinni assigiinngitsuni soorlu uani aamma inissinneqarsimapput. Ingerlatsivii sisamat maannakkut allaffeqarfigivagut. Taava tamarmik ataatsimuulersinneqarnerisigut aningaasartuutit tikillisaaneq, pisariillissaaneq, taavalu innuttaasut aamma illuattut aamma ingerlanneqarsinnaanerat tassani siunertarineqarluni. Ukiullu sisamat ingerlaneranni pilersaarut piviusunngortinniarneqarpoq. Illorsuaq kommunip allaffeqarfigisaa, taavalu innuttaasut kulturikkut Illorsuaat naatsorsuutigaarput 2023 naalernerani immaqa 2024 aallartissimalernerani piareerluni napparneqassasoq. Sanaartornissarli qanoq akeqassanersoq suli missingersuussiarineqarsimanngilaq. Sanaartornissamullu pilersaarusiornissaq 2 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqarsimavoq. Suliarili pilersaarusiuleruttorpaat, ila aningaasartuutit tikillisaaneq kisianni aamma qanoq annertutigisumik imaqassanersoq pisariaqartitat aallaavigalugit taakkua nalilersorneqarnersoq kingorna takusinnaassavarput. Taakku aappaa 2020 naalernerani qularnanngilaq ilisimaneqalissapput qanoq amerlatigissanersut. Kommunip allaffeqarfissaa kulturikkut illorsuartalik pillugu 2020-mi upernarnissaata tungaanut innuttaasut peqatigalugit pilersaarusiorniarneqarpoq. Tassa Tamakkuupput ullumikkut tallimanngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.